عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami, mga loks pagariami, pangintano ko lagi ang kayap kisang gay tano oras, adi tano di mi pa makinig. Nagutano di mi matay siya kundi lagi dai, pagpagusay nun. So, sabad ko mga andawan, wag matano wag Islam na baloy na wallah. Pwede ko mga alay timbangan ko mga maltano. Si salungan na mauri, mau masugaw adi pa ang gaya guna, so tamo naguso, mga muriataw. Ayun niya mapumagusyakan na sa makampat na so sabad ko mga panduan, o di na mga wasyat, o di kat kambiyeta ko mga kalumbayan. So mga watatano, o di na so mga wata adimbiyetan o mga guro si mga madrasa. Yan kay kipapantagan tano si mga muriataw tano na isa siran ini bagay kita no wala asarig liw pango kababaliran alimo na sarig amala aka pa kay kasabupan siran sa misultano si surga si salungan na mori o di nabasyan din kasalupisa ipakanarakatanong. Yuto kay kailangan na may nang kauloks so kipupantag niyan kung mga muriataw niyan. So Allah na miyaturo yan sa Quran, tigyan na, Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hais kanu mi maratiya na lidas niyo ginawa niyo, lidas niyo mga ginawa niyo siku naraka raksu pamilya niyo wa ahlikum na sa mga pamilya niyo lidas niyo siku naraka. Na giyutoy sugunanan apun siku Allah. Agus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaturo yan, kullukum ra'in. Mialo si ko hadith Muslim agus hadith Bukhari, sahih Muslim agus sahih Bukhari, ayong takatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pala na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pupugipat o din na babagan sa sarig. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Na pala din karaw tayo sa si ko ibigay kanwa sarig o din na pupagipatan niyo. Sisiyap rakano. So dito na pakisisiyapon so natuan yan. So mambusuloks na pakisisiyapon so ata yan ay pagisun sa lungan na mauri ay taman akia siyapan yan. Dito aya una yan. Ipumbiyetan no si mga kalumbayan tano na mapamula si mga pusuiran, mapamula mga ginawairan. So babaya si ko simba si ko Allah na gusto parang ay agama Islam na ginani unayan ipumbiyetan no kiran. Isa alimu Allah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyatiro yan. Tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu mauludin yuladu ala al-fitrah. So kalangwan o giikaritan na si pagpakasimbung ay pagkasimbungan yan sa giyang kaya dunia na giyang kaya fitra. Ayamanan yan na ireresyo ko tao agiyang ko to kababalin yan Muslim. Matago na giyang ko to pagama. Faabawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajisanihi. Na ayati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kap ke beloy wata Yahudi udi na Kristiyan na kisabab sa iko belalok siyan. Na skita no na aya mababaloy asangan tano kung mga watatanong mampan irresekiran kababaloyran magagama matawkiran nagyang kaya fitra na so kasya patanukiran si kubayran bu kapagagama si kapkubayran si ko simba yung ko pupagipat ng tanusiran ubasiran makasilay. Ikadua na suloks so ama udi na suina udi na suguro o mga murit na sagiyang ko to adiran di kambita kung mga kalumbayan niran mga watairan na si
sisiran matatagusi ko simba. Gito'y patot mapapakatiulin o tao suniatian. Makapapalikhlas sa manusia. Loks o di na siguro. Siya ko din yan di kami takwata. Kagiyanan ading kadinggalbakan na simbanan ang balasan rakaw Allah subhanahu wa ta'ala. Taman si ko di kapanggas to loks si ko atayan. Yang ko to kapkusaran yan ko sa kamay to yan. Mapangataral binyan so dinyan ni kang gusto ko mga pamilya niyan, mga watayan. Na miyaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith. At Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabah wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik a'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik. Rawahu Muslim. Ay mana niyan na isa sibunsang kaya hadith na aya pinakamala ang balasan ka si ko tamok ading nga di manggasto aya pinakamalaw ni balas lagi do nga di manggasto sa lalang Allah so di nga di mi sasadaka di nga di mi pamamagay si ko kikinanglan na aya malaw ni balas nagyang ko to ading ka undi manggasto si ko pamilyang ka aya mana na yung ko tapki kusar ka sa kamay to si kung mga pamilyang ka nagito'y miya kalalaw ni balas at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pwede pan kiwasiat si kung mga loks adiran ni miyet yung mga otayran nagyang kaya kapakandak la si ko dua di ka di mi pamang ni so ataka sa turoon wallah si ko lala na matitu tatapno wallah si ko simba tatapno wallah si ko agama kapagama nagu turon wallah si kung mga PPA dedebitan ginan na paparangayan pananan o mga ambiya alayhimussalam lagi do Nabiullah Ibrahim gusto mga miya nga aloy si sa Quran adiran di mi pamangni so mga watayran lagi do kaya pamangni o Ibrahim sa tigena wajnubni wa baniya an na'budal asnam si sa suratu Ibrahim lidas na ko ati Allah nagusto mga muriya tawakan uba kami maka panunggan ayo di na ba kami makasimba sa mga barahala yung kutuwa kinimbutan si ko Maryam na miyatiro luksiyan na tigina u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim ya Allah tigin kadnang ko na iplindung akan rakagin kaya wata nagusop ka babadanon si ko karataan o syaitan ay mana niyan nagyang kuta isa malay dor malay rarad agyang kuta di tano di kipamang niyan si ko mga watatano di tano di mandingan niyan si ko Allah matuturo siran din si ko lala na matitu alayka bil malil halal ay mana niyan na pananggilayin ka iuba ay mipupakikan ka si kuwataka na tamok adi halal ay mana niyan na haram ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ay metruyan na tigina kullu jismin nabata min suhtin fannaru awla bihi ay mana niyan na sulawas ay ini tuyan na tamok o di na panganang ka na di halal haram pa ma na sunara ka mas marani ron kenau ba ay buat tiro na haram nagyang ko tuwa kekwasi ko riba o di nagyang ko tuwa raswa o di nagyang ko tuwa di pamankon di ngagasaben kapag sa haram agyang ko tuwa kuan ka sutamok aya babidian na aya mo kabilian ay mi sa pakai ako ang na soft ay mana niya na ibalat na empleyado ko pa ma na sumataten 2 oras ka na sa lawadingon ning galbagan ibarat yan na sagyang ko ta oras sisi ko galbagan na sa lawa galbagan ka di so di magim udi na di makim bibitera nagyang uta oras na benar sama ito kapkailangan na mati mo to na mala na kuha ka sa sukay
pantagagyan ko tuwa oras ibibigay ka na kapakay akasawapan mo to sa mapakan ka so mga pamilyang ka sa haram. Ay apa na al-qudwa mabalawi ka aloks qudwa hasana si ko mga wataka mapia mudilo si ko mga wataka kaando man ay kakabalawi wataka beraman o di na berasambayan mapi paparangayan amay kadiran ka masisima ano man ay kakabaliran na berasambayan sakay mismo ay di na kilaya o baka disambayan o di na ano man ay kakabaliran mapi parangay ayap kasi mayran ka ayap kilayran ka naging kutwa marata dedebutan napanamaring kay aya mipakilay kasi kung mamurya taong ka naging kutwa mga pipya kas kay kabaloy amo diluiran senggay ka sa oras ko gikam babanuga kung mga pipya okay di kambita si ko mga wata kna ubaya po susenggen ka sa oras nagyang uto din ka di ka pamimikiran na sa anto na mapamasa nga si ko wata ka ninimang gita-gita o di nanganisan kapag asenggen ka sa oras nagyang uto dingon di ka pag-study dingon di ka kapangdaga ipengisa ka wanto na yung mga PPA okay di kambita si ko kalumbayan ay importante ron nagiya as-sabr ay manan yan na suka pa kasabar. Isa na adimay ng kaukadaklan. Kailangan na suloks na masabar yan nagyang kuto kapengguro ko taiyan. Yang kuto kaplalis ko taiyan. Yang kuto din yan nung di ka panisagita ira mo tap kasakit. Yang kuto kaputol kapkaspukiram sa turog ira mo to aswatayan na pemangni sa kinian. Wala buwag yang kuto may tawata. Na isa na asabar ka puntagan kanan wallahu subhanahu wa ta'ala amiyak kalalabalas as-salah mindong kasi kota kaso kasumbayang kakatawan tano agi sambayang na isanan ikadua nan arokon wag matano ikadua nan arokon o ditano di ka pagagama na kailangan na magdamar ka wataka so karga si kusambayang nagu masimayan ka mi pangdungon na sa tao kabayan kalbudan ko kipumbitan yan o kipumbuyatan yan ko muryataw niyan o sambayang na ukitin niyan naging ko panduan ng nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mutatigyan suguun niyo si ko mga muryataw niyo mga wata iyo susambayang ko idad peturagun idadiran na peturagun na dan nagniukiran ako ikasapuluh ragun amay ka di silang sembayang ay manan yan na sagiyang ko to kahit ida dua ka na aya paparangayan wata na pupakapi agino niyan sang kota papagunutian si kodoksian ko kapsumbayangiran isugo taluan ka kapsumbayang kanuna nya kapi kata tariman yan nun kagina ni tabi ito mga wata apko ba aniran na si ko ipong ko pituragun na idadiyan tama sa masapuluragun na aya kada kapsumbayangan na yan ro di na kami mintin aya kada lang uta kisugun ko si ko sambayang na maka kalalawanan so maka 5,000 maka 5,000 matirwa wasi kasimbayang ta tama sa di nga di mapakasimbayang na kebeliau to adat akeleman yan. Amanan yan na keleman yan naging utwa di kasumbayang na maragin uban yan bagatan. Pedepan kiwasiatan o si ko mga loks na mga tayan adiran di biyat so tayiran naging utwa muraatul malakat al-khassa wal fawariq al fardiyah bain al-atfal wal adli ma'hum fil muamalah. Amanan yan na sipan ka agiyang ko to mga special talent na tigo kibason o wata ka. Iba to sa wata ka na aya kapasangan yan na miya ka piya-piya ka murais, maya bagbagri ka murais. Na napananggiling ka ubasing ka mabanggiling ang utwa talent yan siko marata
ay mana niyan na ubabad na mi pagi ay dinguni mi pagi pelang agna ngota mga ide ada mga pakaidian. Ay pagi pelang agna na so kitab Allah, so Quran. Ka kebalo ito gumanian siya ko kapakalaian. Kung dinian ni kapagagama. Nagugian ko takap kilag niyan ko saya ay pelangagian ipmuraisian nadataro ipenggang sa ator. Igirasin niyan mini langag si kukawa tayron. Nabalagi du loks igiram yakay malubuda kelipatin niya nun. Pwede pa nagyan ko to pamulaan kasi ko mga ginaw, mga wataka. So di ka sila si ko Allah. Giyong ko takap kubay si ko Allah. So kapakay sa isaon. Nagupupakay ng kasiran igirad na may ilang kakiran ang mga karibatan si ko panarima. O di na separ na kakiran. Ubasiran on ke bayaran oto di manggulaw la. Bayaran ibarat di matero. Na panamaring ka aya din ka amimi ka ko mga milem ka ko mga wata ka na so kip sugong kumapya na gusto kip separan kumalata kakasama pa no to sa suwata ka na ketatap si ko kapagpagagama. Nahnu fi zaman intasharat fihi alfitan min kulli janib. Ay mana niyan na sisagyan kaya masa tanong na tanto amiya ka dekal. So mga fitna. Tanto amiya pumbag. Na nabalo yang kaaginoon ka, kukipentagan ka, kumangawata ka, o di nga kira ni kambita, alagi kapupananggiling ka, o basiran pupa kapat sa magerang, kapakaya kapalian siranon. O di na, bakiran may tabok. Sa giyong mo to kapananggiling ka ro, nagdatar no to kapananggiling ka sa ubas sumangawata ka na, may talugasiran sa mo to fitna. Ubasiranon ka, keluis basiran kita usay yung ito mga rata ibalatian na si ko kakapit sa cellphone pagkapit na kasuwata ka cellphone na lalayon ka pakinong ka na di ka pa kayso kaya kailay sa aurat di ka pa kayso kamutay sa mga rata ka gitu kaliaman yan ke pamula sa gino niya na marata na kapanangilan yan balo yang kaginawan ka, loks mga wataka, ginawairan. Pamulaan kasi kung mga ginawairan, so ibarat na so mga wataka mga mama na pamulaan kakiran ng utuwa mga sifat, ka mamamay. Kaya gupo na mimbit kakiran na salakaw, nakapakay salakaw riyang kiran. Ibarat yan, nagyong utawata ka mama, nagpuno kami laya ninimangalaan, nitar na bae, nitar na bagwaraga, na sapar na kaon. O di na guguy niyan, naguguy ako, na saging ko takay kawatayron na sambutangan na, sapar na kaon, nakapa kaya, o di ko no to sapar na, kasapan no to sa kalaman yan, na pumuloya, di mapya. Dataro to muso mga wataka mga babay na pamulang kakiran nagyong uto haya yung uta katawi kiran sa mamala o ba baratan ng gulalan siya ko kandiditaran basiran pupakaliw kailay sa oratiran o din na basiran na di peliuliw sirambu na kailangan na kipandu ko to siya ko wataka andi ka balaya dadabitan yan siya ko kapakalayan. Pwede pa na senggay ka sa bagyan ng mga wataka si kuras ka, malayat. Ay mana niyan na senggay ka sa mga wataka sa oras, di nga sira nun di mipagpeda. Ay mana niyan na di nga sira nun di mapamangdaw, di nga sira di mingita-gita, di nga sira di kasisandagan. Ay mana niyan na di ka pa kayo ba suwata ka nakagiyad na sugayan ka pakalagan ka na dingan sige suwata ka sa oras kabang mabalagi ang kutwa di mi papalata miyaw la aso wata na ay araramigan na ginawa niyan nagiyang kutwa pagalagaw na sugayan na di niyan din nakatawan ni kipentag niyang koloksyan na kasaba pananan sa suwata na di niyan pagadatan sa loksyan o di na
dinian pipi soloksian. Riskin tanu wallah sa mga murya tao ang mga pipiya nagu kasabupan siran sa ikaswater kay tanu kadnan tanu namisul tanu sa iku surga. Pagandud na kanu susalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.